Mwawe umugisha n'uhoraho yarimye ijuru n'isi. Mbanje kubifuriza umwaka mwiza mushasha w'2021, umwaka wo gutera imbere. Dusangira ijambo ry'Imana dusanga mu cete Pawulo yandikiye Abaroma igice cya 14 umurongo wa 16 riravuga ngo iciza cyanyu ntigitukwe. Nanje ndishiramwe mvuge ngo iciza cyacu ntigitukwe. Pawulo yari karahanura aba bantu b'Abaroma kubijanye no kwihanganira abadakomeye mu kwizera. Aho cyumva yuko yari yandikiye abantu bakuze mu kwizera, no kuvuga abantu bakuze mu buryo bw'imwemu, no kuvuga abantu baba Kristo bubaha Imana, nibo yari yandikiye. Hanyuma yandikiye Tito naho aramubwira uko abantu bakuze mu buryo bw'imwemu bakwiye kumera. N'aya majambo ngomba ndabasomere muri iki gice kigira kabiri mpereye ku murongo wa mbere ndashikana ku murongo wa 5. Yarahanuye abatamakazi, abagore bakiri bato, imisore, abashumba. Mwumvirize ya majambo ukuntu yari karababwira inyifato bategerezwa kugira. Ariko weho uvuge ibihwanye na kwa kwigisha kuzima, bwira batama ntibarenze urugero, babinyankamugayo, bitonde, bagira ukwizera kuzima mu rukundo no mu kwihangana. N'abatamakazi nyene ubabwire bagende nkuko bibereye abera, batarementaniriza abandi, batari n'umunoho w'umuvinyu mwinshi, bigisha ibyiza kugira ngo batoze abagore bakiri bato ubwenge, ngo bakunde abagabo babo n'abana babo, no kwitonda no kwirinda ubweruzi, no kubaka ingo zabo, no kuba inda nziza bagamburukira abagabo babo, kugira ngo ijambo ry'Imana ntiritukwe. Bavuze ngo iciza cyanyu ntigitukwe, ijambo ry'Imana ntiritukwe, izina ry'Uhoraho ntiritukwe. Aha rero Pawulo yari karabahanura abantu bo mu nzego zose inyifato bakwiye kugira. Mwavyumvise aya majambo yabahanuye ibyo bakwiye kwirinda, inyifato bakwiye kugira ngo izina ry'Uhoraho, ijambo ry'Uhoraho ntiritukwe. Rero jewe narabye sanga hari ibintu bine, ushobora gutora n'ibindi. Jewe nagira ndababwira ibintu bine nabonye twokwirinda kugira ngo izina ry'Uhoraho ntiritukwe. Icambere, kwirinda icitwa ikibi cyose. N'amajambo Pawulo yandikiye abitesalonika mu cete cambere igice cya 5 umurongo wa 22. Wirinde ikibi cyose. Ni wirinde ikibi nukuri abaturaba n'abatwumviriza mu buryo bwose ntaco bazotugaya, kandi niryo zina ry'Uhoraho ntirizotukwa. Ikigira kabiri, dukore vyose kugira ngo dushimishe Imana. N'amajambo Pawulo yandikiye abikorinto mu cete cambere mu gice cya 10 umurongo wa 31 na 32. Dukore vyose kugira ngo dushimishe Imana, kugira ngo abaturaba. Pawulo yavuze ngo abayuda bagira iki canke ngo abo mu ngoro y'Imana ntibagira ikibatsitaza. Natwe dukore vyose kugira ngo dushimishe Imana, ntihagira ikintu dukora gitsitaza abandi. Icya gatatu, nitubabare gukora ibyiza imbere y'Imana gusa, ariko n'imbere y'abantu. Tubabare gukora ibyiza n'imbere y'abantu, kuko hari abantu babayeho mu buzima bwabo bwo kubaha Imana ukamengo bakwiye kunezereza Imana gusa. Oya, n'imbere y'abantu dukora ibyiza. Dukora ibyiza imbere y'Imana, ariko na cyane cyane n'imbere y'abantu batubona nabo nibo banashingira intahe yuko iyo Mana iri muri twebwe. N'amajambo dusoma mu cete kigira kabiri Pawulo yandikiye abikorinto mu gice cy'umunani umurongo wa 20 gushika ku 21. Hanyuma ikigira kane, tugira imigabo yo kudashira igitsitaza canke ikigwisha imbere ya bene data. Umuntu wese agira imigabo, ni nayo mpanuro mperejeko. Umuntu wese agira imigabo yo kudashira igitsitaza canke ikigwisha imbere ya mwene so. Muri ico gihe nta izina ry'Uhoraho ntirizotukwa canke ngo ijambo ry'Uhoraho ritukwe. Nitwirinda gutsitaza bene data mu byo tuvuga, mu byo dukora, mu nyifato, izina ry'Uhoraho ntirizotukwa. N'amajambo Pawulo yandikiye Abaroma mu gice cya 14 umurongo wa 13. Ni nayo majambo mperejeko. Izina ry'Uhoraho ntiritukwe kubera inyifato yawe. Ugenda uko bibereye ihamagagwa ryawe, ingabire uzikoreremwo uko bibereye, ufise ingeso nziza, witonda nk'uko Pawulo yabitegetse Tito ngo ahanure ingero zose kugira ngo bashobore kwifata neza bidatukisha izina ry'Uhoraho. Nagira mbwira umuntu wese yitwa ko akomeye mu kwizera, twirinde mu kubaho kwacu
ntidutukishe izina ry'Uhoraho. Imana ibahezagire.